ukagera ku rwego rwo hejuru rwarangiza ukamamara. Ese ibi bintu uri gukora ukaba nta mwuka wibitseho bizarangira uri hejuru cyangwa uzomanuka? Bisobanurwa ngo gukora cyane bigomba kugendana no gusenga cyane, kandi gusenga cyane bigomba kugendana no gukora cyane. Ariko hari abantu batanga kuryoherwa, hari abantu batanga kuryoherwa. Ni ukuri ntababesha, jewe nubwo hazaza umuntu umwe uzakoresha imbaraga nukoresheje kuri iyo sitade bari babiguye, sinzapungukirwa, nzapfa kuba hari umuntu umwe ariko aramurikirana. Iri shuri rero rya mbere rya garadiyeri twize nako twasomye, tuza gusanga tuvuga ngo amen, tuvuge ngo amen, twongere ngo amen. Uyu mwana bavuze ngo arakura ariyo garadiyeri ni umwana yavukiye amezi 9 ntabyo twese twavukiye, abyawe n'umugabo n'umugore mu buryo bisanzwe bigendamo. Ariko igitandukanye kuri uno mwana, yavutse hari ikintu Imana yamuvuzeho. Iki rero Imana yamuvuzeho, aleluya, gitandukanye n'icy'abantu bavuze yavuze. Kora ibintu by'ubwenge nubwo biriko birabaruka, ariko umunsi wa mbere izagera ku munsi wa gatandatu namaze kuzamuka mbwiriza ndi kuri iyi parafu. Mwumve icy'Imana yavuze mbere y'uko uno mwana avuka kiraruta icy'abantu bavuze umwana yavutse. Kuko niba Imana avutse yarangije kuvuga ngo azabaho, azakomera, azatera imbere, abantu bamubonye yavutse bakavuga ngo ntazabaho, ntazatera imbere. Ntabwo icy'abantu bavuze gikuraho icy'Imana yavuze. Haleluya. Uyu mwana yarinde, si ukuvugira hamwe mwese kuko ni mu ishuri, ubu si mu rusengero, turi mu ijuru. Uyu mwana yarinde, oya ntabwo yari Aburahamu. Uyu mwana yari Yohana umubatizi warungitswe, nako wavutse ku bantu babiri. Yavutse kuri Elizabeti na Zakariya. Niwe marayika yabwiye umugore, aramubwira ngo indufise uzoyivyaramwo Yohana. Yohana integuza ya Yesu, umwe yavuga ngo sinzopfundurura imigozi iboshe ikirato cya Yesu. Noneho uyu Yohana yabayeho, aleluya, ntabwo yigeze arya ibyo kurya bitetse mu nkono. Ntabwo tuzabigeraho ibyo kurya yarya ibyo ari byo. Uzohita umenya impamvu uri kurarya biriya udashaka. Tugira gutya, ni bande bamaze kurota bari mu ishuri bambaye iniforume muzamure ibiganza turebe. Ndebe urandeba? Kandi ukarota uri mu ishuri wavuyemo. Abandi bakarota hari ibibazo biri imbere zabo ariko babuze inyishu. Zambira turebe. Noneho abandi bakarota basubiramo ibibazo bari barakoze. Zambira ibiganza turebe. Abandi
kino cyigisho ivuga ngo ishuri ry'Imana biragoye kwiga, ariko iyo birangije aho utepoje hose ntubura akazi. Haleluya, haleluya, haleluya. Reka turebere hamwe rero garagenda ukuntu imeze. Ndabaza ababyeyi ndaza ufise abana bangana batatu, ufise inka 100 wamuhire wamuha kuko utamuha amata kandi abana b'Abarundi bari kunywa amata y'inka zabo. Kubera ko utamuha amata haba hatara esitoma yiwe n'ibiragera kwakira amata. Rero iyo umuntu mwicaranye ngo kirazira kunywa amata ukivuka, ugomba kongera. Biriko biraza karabiyeni nikuza cyane kirazira kunywa amata ukivuka, ugomba kongera. Dufise ikibazo rero cy'ababyeyi babyara abana, iyo bababyaye bakabatungisha amata y'inka, motife ngo bafise ubuzi babibise, nta mwanya bafise wo konsa umwana. Ingaruka z'uno mwana ku mubyeyi, icambere uyu mwana ari konka umuntu cyangwa ari konka igikoko. Bisobanurwa urukundo rw'umubyeyi n'umwana ruzira ku ibere mu gihe umwana ari konka nyina. Iyo amwonka, mbibutse ko umwana bagarama, kandi mu kugarama k'uno mwana amaso y'umwana aba atumberanye n'ay'iki n'ay'umubyeyi. Aya maso y'umubyeyi n'umwana mu gihe nabwo ariko yonka igikoko agomba gukura. Nijyari uraba n'inka iri gutureba cyangwa iri gukina nawe aca mwana. Urumva tutari kwiga ibintu bikaze. Mu myaka yose wari wize mu bintu ibintu by'Imana, ibi bintu wabwaho muri no minsi ugiye kumva ibintu bihanitse by'ubwenge kandi sindende ko harimo anarima k'irefo. Uyu mwana agomba kugira utubaraga mu mubiri, bya bintu byo kunyogomba bihita bimuvamo, yarangiza akicara. Iyo yicaye rero uno mwana agomba guhita amenya abantu bose bataha muri iyo nzu, bose akabamenya. Iyo yinjiye undi muntu avuye hanze atandukanye n'ababaho ngaho, ikimenyetso cy'uwo mwana aba muri iyo nzu bose binjiye arabatwera, ariko undi muntu isura ararira cyangwa asanga yavuye mu kibanza. Mbese iyo ataragera kuva mu kibanza ararira. Ariko umwana utafashe ibintu bya ntangangufu mu mwuka, ita wall of the Lord. Ntangangufu ita wall of the Lord. Bisobanura bavuga ntangangufu mu mwuka n'ijambo ry'Imana. Haleluya, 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 haleluya. Ndema mubiri ni ibikorwa dukorera mu rusengero. Noneho usanganya ngabo n'aya magambo uzabumva Imana ivuga ngo ni Uwiteka izo I will Imana
tuvuge ngo amen, twongere ngo amen. Uyu mwana rero mu gihe abize abana b'abandi basura yije bisobanura iki? Ntabwo ugomba gutwengera mutoka mbari ngo ahagaze kwa runo ruhimbi motife ngo aragurutse mu nziza agurutse utaramenya ibintu bimugurura ibyo ari byo. Umwana amaze gukanura agomba kumenya amasura yinjiye ko atahwayabona. Ntabwo ugomba gutwengera umushyitsi, haleluya, utaramenya ko ari umushyitsi aturutse kuba. Ejo bundi nasenze isengesho kandi kuva nimuka mbwira Imana ati muri ino nzu kirazira ko hazinjira umuntu atarungitswe n'Imana, azahere ku irembo cyangwa ahere mu nzira ataraza. Ejo bundi rero aribesha umuntu atarungitswe na Nyagasani, arinjira mu rupangu. Yinjiriye yicara muri salo, yari umudamu w'umupasiterikazi n'umugabo w'umupasitori. Urumva aba bantu batari bakwiye kwakirwa nk'abanyacyubahiro. Ibyo kurya byari amasorori, amasorori yuzuye benshi, ntabwo bigeze barya, ntabwo bariye. Inziga ziba mu kabati cyane. Ikimenyetso cyagaragaje ko aba bantu bataturutse ku Mana napimiye, natumye umukozi ifamu azana amazi. Ndamubwira rero ubona kubwiye ifamu ngo yanumvise amazi sawa. Ndamubwira ati asubira acazana tangawizi. Aba bantu n'uba bari bakwiye kurya ibiryo byanjye cyangwa bari bakwiye bagiye bataye, kandi bari baje kuntumira mu giterane cy'iminsi itatu baragenda kiremeje. Tugeze ku irembo barambwira ati uzaza, baje n'imodoka inashira uzoza. Ndababwira ati ntabwo ngiye nemeye, atoye turabyizeye uzoza. Ndababwira ati ni ukuri shobora kuza ariko ntimubyizeye. Sinagiye n'umunsi umwe, kandi si umugore n'umugabo bicaranye mu modokari. None se madamu wa pasiteri yari yasigaye he? Umugabo wa pasiteri kazi nawe yari ari. Nyarambwira iyo bari kandi baricaranye imbere. Ni umudamu w'umupasiteri kazi na pasiteri. Umugabo wa pasiteri kazi ari, madamu wa pasiteri nawe ari. Urumva aba bantu bari bakwiye kurya indya zo mu rugo rw'umutumishi basize abantu bari. Ntabwo madamu wanjye ni umuntu yubaha ikintu bita abashitsi. Aratwenga amenyo akayamarayo, kibaza ngo nizindi cyabaye. Baraje aja muri telefone aranapika kuva bagishika nk'akabati. Muri biriya bintu binavuze tuzirika n'abantu badakwiye kwinjira iwawe, kwinjira ku buryo banahagurutse intebe ugomba kuyikorera amasengesho w'umukatolika ukavugisha kure n'irozari. Haleluya. Kandi ndinginge ejo niba hari umuntu ukunda umutumire, uzongere kuza uri wenyine hano, muzaza muri we, uzapfume ureka kumutumira mu gihe bari kugurura abantu, ariko ibi bintu uzamuhamagara aze yinjye. N'udacishije uzamuhamagara ariko niba mukunda, kuko ibi ni ibintu bijya gukomeza abantu bagiye mu kintu tubwire gutya. Noneho umwana ujya kwinjira amezi 8
ako ubugari abatangiye gukomera ku buryo haba hageze ahantu yapfuka agira ane yavuga umaze muri mwana ntiyavuga sawa kimwe yabigize yamene kandi mene arikaje
kugahekenya kubera ubundi mu buzima twabaye nk'ubu jewe amenyo yose mfise biryohoka byose nzorinda mpfa atari ngarutse nibyo cyangwa se ariko amenyo yose umwana mbera yose ntabwo ari amenyo n'ibimenyetso by'uko azomera amenyo ariko ntabwo ari amenyo gira umuntu wicaye ngo nubona hari ikintu cy'ingabire kikujeho cyangwa nuko ubonye ubwanaje bitukura ntukibaze kuba yukomereza wahatari kuko udanaje ibitukura ntabwo udanaje ifarini kandi niba udanaje ifarini ntabwo ufise uruganda ruzikora aya menyo rero ahekeresheje igufa kandi amenyo atarakomeye agomba guhongoka yose akavayo kandi kubera ko ahongoza agahongoka hatari igihe cyayo cyo guhongoka uyu mwana agomba gupfa atongeye kumera amenyo mu mwuka rero imana izakurinde guhura na kanyombya ubu abakirisitu benshi bari guhekenywa n'ibigunugunu kandi ibigunugunu birababaza gusumba amenyo kuko upfiye amaraso indani ntabwo azi inyuma ibikomere byinshi abagore bafise b'indani bagiye bakomeretswa na ba mapengu bo mu mpera ni ukuguhekenya ukagira igipfupfuri wanabwira umuntu ngo ndi kubabara ahangaha niyo mpamvu benshi mujya kwa muganga bakabapima mwumva umutwe umenetse muganga akakubwira ngo nta gipimo na kimwe cy'ubushuhe tubona nta na malariya urwaye kubera iki wapfiriye indani abana rero batemeye kugendera ku birenge by'abatubanjirije bibiliya ngo reba ibirenge by'ubuzanye inkuru nziza biri ku mpinga y'iki y'imisozi ibirenge by'abana batemewe kugendera ku birenge usanga byarahenga iyo bihengamiye ntabwo bizana inkuru nziza bizana inkuru mbi niyo mpamvu abenshi muri mwebwe mwagiye musigwa amavuta avuye mu gihugu cya Tanzania ahitwa Sumbawanga niho hari umurozi wa mbere muri Afurika iyo ukorokeye kuri uwo musozi ugatambuka iri buye rirakubaza ngo sasa wewe hapa unafuata nini fuata nini jiwe gasigwa amavuta rero yaturutse aho hantu iyo amaze kukugeraho agomba no kuyamusiga umubiri wose kubera ubwonko bwawe buba bwacuramye nta buhinga na bumwe wakoresha kugira ngo ntayagusige ikimenyamenya abenshi barakubwira ngo hari ahandi hantu tugomba kuyasiga ahantu bita muri Afurika y'Isinde Afurika y'Epfo akakubwira ngo rero muri Afurika y'Epfo ntabwo twapfa kuyasiga gutyo gusa hari igikoresho cyabugenewe kuyashikanayo nacyo akagisiga ayo mavuta hanyuma kohereza ayo mavuta urahumanye cyangwa ntuhumanye no si ibirenge byacikamye imana ikurinde no guhura n'abana batemeye gutandukishwa n'ababyeyi ibirenge byabo byagize imana iherutse kumbwira ngo live irambwira ngo mwana wanjye ngo uze wirinda kunywa amazi wenda uvuga mutoma kubera ko baguteguriye umusuru ariko ayahanga yanyu usibye ko ejo nagiye kuvuga ubutumwa ahantu ndayatora gutya madamu arayungurura ndamubwira ati tutashatse iya sesi nayanyura ayangayano kuko mukuya rwacisha imana akoresha
ishinga agatabara kuko gahita ashiramo sopa. No mu miwe barokore nari umugira apeti abantu bose bamwe bari bene da gira umuntu wicaye kuzahora ugira apeti kubyo witekeye. Garadiane turayizi tuyizi. Haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Inzozi zose warose muri kino cyigisho ugiye kumenya impamvu warose uri mu ishuri kandi wari waravuyemo. Ugiye kumenya impamvu warose ukora ikibazo kikakunanira. Ugiye kumenya impamvu wabonye wambaye uniforme. Ugiye kumenya impamvu warose diploma ariko ntubona akazi. Iki cyigisho kiraza kurangira umenya impamvu, kuko umuntu azaba hanurira nyuma ya kino cyigisho uzavuga ati mpanurira cyangwa uretse. Ndi muri garadiyene ntabwo nahabwa ibyo abari muri primaire. Uzamenya ngo ndi muri sogondere ntabwo nahabwa ibyo abari muri kaminuza. Gira umuntu mwicaranye ngo intambwe ku ntambwe. None reka mbabaze usoza. Uwo mwana ni wawe. Ufise nk'umuriyoni w'amadolari. Uwo mwana wamugurira imodokari nk'igiri hano. Oye muguri. Toka kure. Ntabwo uyu mwana ni wawe. Wamugurira imodokari ufite miliyari y'amadolari kuko wamugurira iyihe? Ese muri otoekoro wabiki musabiye toremi muri plaza barimu. None ikibazo wamugurira iyihe? None ndakubaza umuhaye igipupe mu bandi bana niyawe ndeka bafise imodokari. Hano mu rusengero naho hari abantu babaho bakuze mu myaka bafite n'imyaka senkani, ariko Imana yabareba mu mpera igasanga bangana n'uriya Ane. Ntabwo Imana ikorana n'imyaka y'umubiri, Imana ikorana n'igihe umaranye nayo muzinanye.